Hipv^lu Sou 13 zaang. Zoux horpc Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc zanc-zanc hnangv muoz-doic nor, laanh hnamv laanh. Oix zuqc jangx jienv longc hnyouv zipv maiv buatc jiex nyei kaeqv mienh. Maaih deix mienh zipv kaeqv ziouc zipv zuqc fin-mienh, yaac liemh maiv hiuv. Oix zuqc jangx jienv zuqc wuonx loh nyei mienh, hnangv meih mbuo ganh yaac caux jienv ninh mbuo zuqc wuonx loh nor. Yaac oix zuqc jangx jienv zuqc mienh zoux doqc wuov deix, hnangv meih mbuo ganh yaac zuqc caux jienv ninh mbuo siouc kouv. Dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz. Kungx longc ganh nyei auv nqox juangc coux bueix, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc buangh liouh nyei mienh caux hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv gorngv, Tengx yie wuov dauh se Ziouv. Yie ziouc maiv gamh nziex. Baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie? Oix zuqc jangx jienv zinh ndaangc dorh meih mbuo wuov deix bieiv zeiv, dongh zunh Tin-Hungh nyei doz-leiz bun meih mbuo muangx wuov deix. Hnamv mangc gaax ninh mbuo yiem seix zaangc hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor daic, ninh mbuo hnangv haaix nor sienx. Meih mbuo oix zuqc zuotc ninh mbuo nyei nyungc zeiv. Yesu Giduc maiv goiv yienc. A'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv nyei. Maiv dungx bun haaix nyungc ganh nyungc leiz dorh meih mbuo yangh dorngc jauv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei en bun hnyouv wuonv, se gauh longx kaux nyanc hopv nyei leiz-nyeic. Meih kaux nyanc hopv nyei leiz-nyeic se maiv tengx yietc deix ninh mbuo. Mbuo maaih norm ziec-dorngh yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv liuh fu-sux Tin-Hungh wuov deix sai mienh maiv maaih leiz nyanc. Yiem mbuo nyei ziec-dorngh ziec nyei ga'naaiv, Yiutai Mienh nyei domh sai mienh dorh saeng-kuv nyei nziaamv bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx weic fiqv zuiz. Mv baac saeng-kuv nyei se dorh cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv buov nzengc. Weic naaiv Yesu yaac yiem ga'nyiec ziqc zingh gaengh siouc kouv taux daic weic longc ninh ganh nyei nziaamv nzaaux baeqc fingx cing-nzengc daaih. Wuov nyungc bun mbuo cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv mingh caux ninh zuqc diev nyaiv, weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo maiv maaih yietc liuz wuonv nyei zingh, mv baac mbuo lorz nqa'haav hingv oix daaih wuov norm zingh. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc kaux Yesu zanc-zanc longc ceng Tin-Hungh nyei waac weic zoux ziec nyei ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Naaiv se longc mbuo nyei nzuih nyiemc ninh nyei mbuox wuov deix waac, maiv dungx la'kuqv zoux kuv sic. Laanh yaac tengx laanh. Naaiv deix sic ziouc benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv, yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei gong mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx ninh mbuo, weic bun ninh mbuo njien-youh nyei zoux ninh mbuo nyei gong. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nzauh. Naaiv yaac maiv tengx haaix nyungc meih mbuo. Tov tengx yie mbuo daux gaux. Yie mbuo hiuv dingc yie mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, zanc-zanc kungx oix zoux horpc nyei jauv hnangv. Yie yaac qaqv tov meih mbuo daux gaux, jouh Tin-Hungh bun yie siepv-siepv nyei haih nzuonx meih mbuo naaic. Daux gaux waac. Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh, dongh mbuo nyei Ziouv Yesu daic mingh bun ninh nangh daaih wuov dauh, meih mbuo duqv nyungc-nyungc longx weic ei jienv ninh nyei eix zoux. Yaac tov Tin-Hungh longc Yesu Giduc yiem mbuo gu'nyuoz bun mbuo zoux nyungc-nyungc horpc ninh nyei hnyouv. Yesu Giduc longc ninh nyei nziaamv liepc jiez yietc liuz yiem nyei ngaengc waac, yaac zoux goux ba'gi yungh nyei domh ziouv. Mbuo oix zuqc yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Setv mueiz waac. Zuangx gorx-youz aah! Yie tov meih mbuo muangx longx yie kuinx meih mbuo naaiv deix waac, weic zuqc yie fiev bun meih mbuo naaiv zeiv fienx se maiv nangc ndaauv. Yie oix meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei youz, Ti^mo^tai, duqv bungx cuotv loh daaih aqv. Se gorngv ninh taux siepv deix nor, ninh haih caux yie mingh mangc meih mbuo. Mbuox meih mbuo nyei zuangx bieiv zeiv caux Tin-Hungh nyei mienh yietc zungv. Yie mbuo jangx taux ninh mbuo. Yiem I^daa^li daaih nyei gorx-youz yaac jangx taux meih mbuo. Tov Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo zuangx mienh.